Jangan sok tahu. Seringkali ku merasa tak adil dengan semua realita yang kuhadapi. Ku selalu berprasangka buruk. Bahkan prasangkaku merasa aku ada di titik terendah dalam hidup. Setiap langkah ku rasa hanya lelah. Setiap detik ku berpindah, tak ada niat lillah. Terkadang ku rasa ini hal yang terburuk dalam hidup. Bahkan ku ragu pada sang maha hidup. Ku merenung. Daun gugur saja tak pernah mengeluh ketika terjatuh. Hujan pun tak pernah protes setiap kali menetes. Tanah tak pernah berontak saat kau injak. Mereka tunduk, taat, dan patuh. Menerima semua yang terjadi. Mereka tak pernah merusuh ataupun mengurung diri dalam sepi. Ku sadar, ketika cinta hadir dalam menghamba, rasa nikmat dan bahagia akan melanda. Dan satu hal yang wajib kau ingat, boleh jadi yang terlihat indah itu sakit rasanya, dan yang terasa sakit itu indah rasanya. Bersyukur saja atas ketetapannya, karena Allah Maha Tahu dan kita cuma so tahu. Petandang Hayat, 6 Juni.